Sajia bahat pe dosa nia di ginjang ni dunia on, sajia bahat pe sala nia na mangolu on, olo pe sabahat ni buih di bagasan ni lautan, abis ma dosa-dosa nia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama hita membacakan surah Al-Fatihah tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, para ulama-ulama, guru-gurunta sasudena, tu pendiri Pondok Pesantren Mustafawiyah, Syekh Mustafa Husain, selanjutna tu keluarga Syekh Abdullah Mustafa, Syekh Abdul Halim Khatib, dohot guru-gurunta sasudena, songon i jua orang-orang tuanta, mudah-mudahan hita sude dilehen Allah keimanan yang kuat, ditorangi ate-atenta, dilehen di hita istiqomah di dalam beribadah, disalamatkon hita sude. Al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatah. Amma ba'd. Maradophon ayah niba dohot umak niba, hadirin, sude hita na dilehen Allah kesempatan mangaji di perpustakaan on di ari na sadari on, mudah-mudahan hita sude sehat-sehat ibaen Allah, na uhormati dohot na umuliohon. Hita syukuri ma nikmat ni Allah, nikmat umur, nikmat sehat. Setelah selesai Ramadan, lanjut dot bulan Syawal. On ma masih bulan Syawal. Na so selesai dope puaso onom na baen bahat ni orja, adong dope? Bahat karejo ni alak te. Tai yakin au anggo na i pangajian on ma na lobi do ma on. Mudah-mudahan, amin ya rabbal alamin. Ayah umak na dimuliaon, idokon Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Al-Azkar An-Nawawi ditulis hadis, adong dua ibadah na sangat momo dikarejohon, inda memakan waktu, sude halak bisa mangalaksanaonna, pala ilaksanaon masuk sarugo iba, tai na otikan kalak na ra mangkarejohonna. Momo ibadah nai, momo dokonon, ucaponkon, inda jabat loja mangkarejoonna, pala ikarejoon masuk sorga, tai idokon Nabi, ma na sangat otik alak na mangkarejoonna. Olo i ma dokonon on. Jadi, ita mandoa sajo ita tu Allah, "Wa adkhilnal jannata ma'al abrar." Porroanta masuk tu bagasan sarugo. Inda dong kalak on na so porroana tu sarugo mandapotkon rahmat ni Allah. Ibaen Tuhan melalui Rasulullah dalanna di hita, anso adong alat senjata sobop di hita masuk ke dalam sorga. Maka salah satuna on ma na idokon ni Nabi on, ilehen ma di ita diajarkon Nabi, momo ucaponkon, momo iba masuk tu sarugo, tai nga sajia alak na manotopina. Ra don ikarejoon kamu, tai inda totop. Aha maruai i ning roa ni. Diriwayatkan di dalam Sunan Abi Daud dan Imam At-Tirmizi dan An-Nasai dari Abdullah bin Umar bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Khaslatani au khallatani la yuhafizu alaihima abdun muslimun illa dakhalal jannah, huma yasirun." Adong dua perbuatan yang tidak dijaga oleh seseorang hamba yang muslim, melainkan ia masuk surga. Pala ijago on, perbuatan on ijago denggan, iamalkon deges, dot itotopi, yuhafizu, dijaga, dipelihara, itotopi, ulang itinggalkon. Jop roa, godang roa manarimo ibadahna on dot ajaran ni Nabi on, maka idokon Nabi, "Dakhalal jannah," dia masuk surga, "huma yasirun." Keduanya sangat mudah. Ama na otik, yasir, otik. Tapi pala ipoliharo dot ijago, masuk sarugo ma iba i. Jadi pala salolot nga on nga pe ijago, ijago ma. So masuk sarugo. "Wa man ya'malu bihima qalil," dan yang mengamalkannya hanya sedikit. Na mangamalkon on ning Nabinta sallallahu alaihi wasallam, yang melakukannya sedikit sekali daripada umat ni Muhammad on. Nayang do. Ah, maruah i murning mangudai. Mauamalkon maruah i on ning roamu. Ah, so on dope ubege. Aha do ruah i on? Pertama, yusabbihullaha ta'ala fi duburi kulli salatin asyran, wa yahmadu asyra, wa yukabbiru asyra, fadzalika khamsuna wa mi'atun. Fadzalika khamsuna wa mi'atun bil lisan, wa alfun wa khamsumi'atin fil mizan. Na pertama, dia mengucap tasbih selesai sholat 10 kali. mengucap tasbih selesai sholat 10 kali dan membaca alhamdulillah 10 kali, membaca Allahu Akbar 10 kali. 10, 10. Semuanya berjumlah 155 kali. Aso 155, harana sadari saborngin solat wajib lima. Solat wajib lima. 10 tasbihna abis solat. Aso 10, 33 do ning roa nia busen. Tongkin na ita torangkon. Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. 10. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. 10. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. 150 noli. Sadari saborngin, 150, khamsuna wa mi'ah, 150 noli. 55. 150 kali. Berarti abis sumbayang, dalam sebuah riwayat yang diriwayatkan oleh Abu Daud, Imam At-Tirmizi dan Imam An-Nasai, setiap sumbayang pala ibaca 10 sanoli pe, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, sasapulu noli. Tai ijago, dipelihara, dohot itekunan dot iwiritkon ulang tinggal, maka ijamin Nabi kau masuk sorga. Berarti mamomo mon ning roa ni namudai. So biaso 33 noli do ntong. On manjadi tolu, manjadi 10 noli. On ma sebuah hadis, idokon Nabinta sallallahu alaihi wasallam, bope momo manjelaskon tu hita sai na boratna manusia i, ummat nia on manotopi zikir, menekuni wirid. Ra manombo dung tekun sabulan gurgar sapoken. Tetap bacaan Quran nia di bulan Ramadan, tapi selesai Ramadan mantak. Aso songon i payah kita istiqomah di dalam beribadah kepada Allah. Maka na perluan istiqomah. Andaikan 10 noli sajo pe ibaca ua i, nga binoto get copat ko ibaca ho 10. 10, 10. Te ulang antak na 33 i, nga binoto. Get copat ko 10, 10 ma ia ibaen ua i, ibaen umak i, asalkan ditotopi ning Rasulullah, maka dia dakhalal jannah, masuk sorga. On momo di karejo on, tai ummat nia on inda peduli untuk menetapi zikir ba'da shalah. Tai na 33 noli i pe na ibotomu do i. Tai manombo, ha? Manombo do na ibacamu, manombo ngada. Mangaku damu i. Adong hadis 33 riwayat Muslim. Man sabbahallaha fi duburi kulli salatin 33. Ise-ise alak na mambaca tasbih martasbih tu Allah 33 noli dung salose sumbayang. Wa hamidallaha 33. Ibaca ia alhamdulillah 33 noli. وكبر الله 33. Martakbir ma ia 33 noli. وقال تمام المائة. Dan untuk menyempurnakannya sampai 100, kemudian iucapkon ia ma pasaratusna, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. Maka Allah akan mengampuni dosa-dosanya walaupun sebanyak buih air laut. On ma i taboto do on kaji na on. Tapi bope soni na payahan kita manotopina. Ra do manombo salose salam langsung mardoa. I sajo ma na i karejoonmu, apalagi dompak adong karejo i bagasmu. Waktu solat, ro ma ibaen setan i karejomu aha dung sumbayang. Songon kajinta na lewat i, waktu sumbayang dope iba, madung ibaen setan i ma aha na get karejoonkon niba dung sumbayang. Dung sumbayang naron ning setan i, giling ma lasiak i. Oh. On ma idokon Nabinta sallallahu alaihi wasallam. 10 noli pe ibaen dung sumbayang pala ijago, bope otik tai ipoliaro itotopi, dakhalal jannah, masuklah dia ke dalam sorga. Sekali 10, 150 sadari saborngin. Wa alfun wa khamsumi'ah fil mizan. 1.500 di dalam timbangan. 1.500 ma puntenna nilaina di dalam timbangan. Aso harana setiap sada kebaikan ietong Allah 10, maka 150 ikali 10, 1.500 ma inang timbanganmu sadari saborngin. Yakin do ho ma na get martimbang tongkin nai? Percaya do ho dung ihisap ditimbang? Por do roamu borat timbanganmu? On ma salah satu na paborat timbangan, bertasbih, bertahmid, bertakbir selesai solat, maka insya Allah pala borat timbanganta, dakhalal jannah, masuk ma ia tu bagasan sarugo. 10 pe idokon Nabi, idokon ia, ma bahat kalak na mansio-sioonna. Nga pe 33 noli. Na 33 noli i, ikarejoon inang i do, tai bahat na sala etong. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Allah. Bo piga maruai, subhanallah, paturusi ia. Jarang do ning roangku na pas 33 noli ibaen ko. So bahat sala etong. Pala ibaen ia martasbih, ma ipas tu tasbih nai ma palan tu pandokonna. Sada dope subhanallah na ma opat tasbihna. Padahal idokon Nabi 33 noli. Ise-ise alak na mangucapkon subhanallah 33 noli, alhamdulillah 33 noli, Allahu Akbar 33 noli, dung salose sumbayang, isempurnaon ia ma dot la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sajia bahat pe dosa nia di ginjang ni dunia on, sajia bahat pe sala nia na mangolu on, olo pe sabahat ni buih di bagasan ni lautan, abis ma dosa-dosa nia. Sanoli dope ikarejoon ko, maias ko, apalagi itotopi. Na manotopi i ma da nilai nangkan dilehen Allah jo, inda semata-mata tasbih nai. Aha do godang ni roamu manotopina. Inda bahat ni rokaatmu tonga borngin. Aha do godang ni roamu na manotopi nai satiop borngin. I do. Jadi pala adong anakmu jop roamu, inda bahat ni epeng na i lehen ni ai jo ari rayo na i dami. Aha do, satiop ari rayo ro. Sajia do ikirim kalai. 100.000 do sapoken tai totop. Adong sa-50.000 do tai totop. Allah mangida ibadah ni manusia i adalah di totop nai do. On ma da tandona na manghargai ibadah. Ulang ko sumbayang sunat marompot-ompot. Manombo sumbayang sunat manombo ngada. Pala manombo ngana sumbayang sunat be marari-ari. Berarti inda na godang roamu tu ibadah perintah na ilen ni Allah Ta'ala i. Godang ni roa niba adalah di tekkun nai do, inang. Jadi on ma na parjolo, pala por roamu masuk sarugo, ulang tinggalkon tasbih setelah solat. Ulang tinggalkon takbir. Ulang tinggalkon Allahu Akbar tahmid setelah solat. Momo dokonon tai bahat umatki nga mangalaksanaonna. Aso soni hara ni kesibukan. Bisa jadi. I ma na pertama. Na paduana. Buseng maruahi. ويكبر 34 إذا أخذ مضجعه، ويحمد 33، ويسبح 33. Pala get modom kalak nai idokon nabinta. Apabila hita get modom. Tai na imaksud dison modom borngin, inda modom mangaji. Nah. Apabila get modom kita idokon nabinta sallallahu alaihi wasallam, dan jika hendak tidur maka bertakbirlah 34 kali. Hah? Maka bertakbirlah 34 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tai ra do on manombo, harana pala marzikir kita na momoan mordok. Nga pe sanga 34, 15 dope modom ma ia. Tai idokon Nabi, pala get modom ma ho, bertakbirlah kepada Allah 34 noli. Tong denggan. Ampot na suunjung dope ita amalkon. Nda pe te. ويحمد 33. Dan dia bertahmid, alhamdulillah, 33 noli. ويسبح 33. Dan bertasbih 33 kali. Hah? Bertasbih 33 noli. فذلك 100 باللسان و1000 في الميزان. Maka dia 100 di dalam lisan. Setiap get mulak kita tu Tuhan, laos get modom, martakbir jolo, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maka pala hita, pala ahli ilmu, alak na solih, para ulama, apabila dia mau tidur, dia bersiap untuk tidur sebagaimana dia mempersiapkan untuk kembali kepada Allah, mempersiapkan perjalanan. Jadi manombo hita na get modom pe, ita anggap do modom i inda ibadah. Sahinggo get marsitun dia pak payak salose. Bersiaplah. Baca ma takbir 34 noli, tahmid 33 noli, tasbih 33 noli, manjadi 100. Satiop modom 100, satiop modom 100. و1000 في الميزان, 1000 di dalam timbangan. فلقد رأيت رسول الله يعقدها بيده. Aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghitung dengan tangannya, ning Abdullah bin Umar. Jadi pala sumbayang, ietong Nabi do tangannia. Subhanallah, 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 songon na ibaenmi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tola do i martasbih, tola alat do i. Su pas etongan nai ita baen tasbih. Kan adong do tasbih muyu. Unjung do ipake. Olo musobahi. Biaso do ipake. Na bahat marangku tasbihmu na ilen ni alak na haji dot na umroh tile. Olo, adong do si tasbih angkang ni. Adong ison bo, songon na i bagas i do uida ni, rupa manjalaki na deges. Na ponting inda tasbih nai, aha do, unjung do ioban ko maramal ibadah. Alhamdulillah. Pala iamalkon ko na dua on, maka idokon Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qalu ya Rasulullah, kaifa huma yusirun wa man ya'malu biha qalilun. Ya Rasulullah, ning sahabat Abdullah bin Umar, bagaimana keduanya dikatakan mudah, sedang orang yang mengerjakannya sedikit? Idokon ko ya Rasulullah, momo, te otik ni mualak mangkarejoonna. Maka idokon Nabi, idokon Nabinta, qala ya'ti ahadukum ya'ni asy-syaitan fi manamihi fayunawwimuhu qabla an yakulah. Ro ma setan laos get modom kita, iusahoon ia ma ita modom dompak su ita baca on. Ibaen ia momo ita modom. Pala nangkon pe ra tarpodom, tai ibaen ia borat kita mangkarejoonna dot mangucapkonna, payah marzikir ketika mau tidur. Nyato do ilala amu. Payah marzikir-zikir laos get modom. Padahal ngana payah mang mangucapkonna, momo mandokonna, tapi ibaen ia ita borat laos get modom i malosok mangucapkonna. Jadi bisa do ita rupa mulia laos get modom pe. Asalkan ra iba mangamalkonna. Ra da munon mangamalkonna on. Ucapkon jolo sakali. Tai butuh perjuangan. Angkon marjuang. Aso marjuang, harana marlaon dohot setan. I do dabo na marjuang i. Mangalaon setan i do perjuangan i. Wa ya'tihi fi salatihi fayuzakkirahu hajatan qabla an yakulah. Aso buseng ma ya Rasulullah, payah kalak mangkarejoonna dung salose sumbayang, dung salose solat. I do ro ia ma ita waktu solat, dia mendatangi kalian di dalam solat. Isina solat ro ma setan i, lalu mengingatkannya akan suatu keperluan sebelum mengucapkannya. Laos waktu solat dope ita, ro ma setan i, iingotkon ia ma na porlumu waktu sumbayang i, sumaripas-ipas juo ho waktu solat. Mana biaso ita kaji i te. Allahu Akbar. Ning ia waktu duha i. Olo, ro ma setan i, ompoti sotik, na markian ma donganmu na get mangaji tu Purba on, ho do ma painteon. Kasidungan na boto, inda tarbaen be wasyamsi wa duhaha, qul ya ayyuhal kafirun do ma dot qul huwallah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Langsung mandoa, buka talokung, tolap ia tu alamanan, na dua dope isina inte. Na jia motor tai, na i Sirpangan dope ning kalai. I ma ibaen setan i. Betul do? I ma ibaen setan i. Malom ari rayo i, abis sumbayang subuh, mantak zikir. Mela wirid. Aha langa ibaen setan i waktu solat subuh? Ompoti sotik, amuna get mangan pamilas sup dope dot rondang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Jongjong ma na muda i, langsung ma tu dapuran. Olo. Parmaen mi pe na sungot dope ma susah go pamilas rondang. Aso ipacu ia anso ulang adong waktunta berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal i sude, aha do i, iayak setan i ita. Songon dia su gurgar wiridmu, songon dia su get modom ko, songon dia su get copat ko, maka banyak-banyaklah berlindung kepada Allah daripada syaitan apalagi na tobang-tobang on. Pala sonon bo na tahan ko do juk sajom. Abis na ron dung juk sajom, painte-inte motor dope parjolo ma alak, ningmu buseng dope. Juk buseng satonga jom nai. 2 jom ko juk di pengajian on. Tai unjung do ho marzikir 2 jom. Mada mangaku do dabo. Asa soni payah, harana setan i mambaen kita sibuk. Sibuk di dalam akal dan pikiran. Maka on ma so idokon Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa ya'tihi fi salatihi fayuzakkirahu hajatan qabla an yaqula lah." On ma so waktunta alak on kebanyakan inda bahat dot Tuhan. Kesibukan-kesibukan dunia i mampacu setan i di ate-atenta, anso kesibukanta i lebih itautamoon daripada zikirta. I ma di akhir zaman on, bahat kebodohan, bahat kejahilan, banyak ilmu tapi sedikit ibadah. Ringgas manuntut tai inda sajia ibadah. Aso momo i taona ibaen pengaruh-pengaruh ni setan. On ma so na porluan wirid-wirid dot zikir, apalagi hita setelah selesai sholat. Baru ias kita i dabo manghadop Allah. Ison ma hita dituntut untuk khusyuk di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi dari Abi Umamah, diriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ayyud du'ai asma'?" Ya Rasulullah, doa mana yang paling didengar oleh Allah? Doa aha ma na paling diperhatikan Allah? Nga baen na so ibege ni Tuhan sude i. Nga baen na so itangion aha na idokon ni anakmi sude i. Tai ada yang paling diperhatikan. Adong alak na paling diutamoon. Andigan ma i, "Ayyud du'ai asma', ya Rasulullah, doa mana yang paling didengarkan, diperhatikan, diijabah oleh Allah, diterima Allah?" Andigan ma i, ya Rasulullah? "Jaufal lailil akhir," idokon Nabinta sallallahu alaihi wasallam, di malam hari. Andigan do i borngin nai? Pada terakhir malam, saat-saat akhir. Tonga borngin terakhir. I ma so nga bahat kalak mambuat on. Inda sajia alak na mampu mangalaksanaon on. Doahkon ma paling didengar, diperhatikan, dan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. On manomba sumbayang tahajud niba na marompot-ompot do. Olo, pala get copat ma adong kaporluan manyogot, copat dongot. Pala manombo mamanta. Ngot dung subuh do ma. Padahal aha pangidoanmu bahat. Pas buseng ipangido tu ho anso ipangido ho. Idokon Allah Ta'ala pangidoanmu ma so ulehen. Iajak ko anso ipangido ho, roa ma so ulehen. Ro mantong ko umak tile. Olo. Aha ma le siluamu amang jibou. Bo ro ma bou so ulehen. Kemani. Idokon ko ntong amang ro jia bo ningmu. Olo, na marsianyang daubai nia. Ita dei. Anggo Tuhan nga na marsianyang i na sabotul-botulna dei. Na paduana, wa dubura salatil maktubah. Diriwayatkan Imam At-Tirmizi dalam hadis hasan, dan pada sesudah salat wajib. I ma so mandoa kita dung salat wajib. Ulang tinggalkon doa setelah salat wajib. Dalam riwayat Tsauban berkata, apabila selesai salat, Rasulullah memohon ampun tiga kali, mengucap istighfar tolu, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Pala ita, ita baen, "Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Abis salat, baru Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca, "Allahumma antas salam." Na mangulaki do daon. wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam. Pala ison, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Aha do artina, ya Allah, Engkau adalah keselamatan. Engkau do Tuhan, ya Allah, kasalamatan i, dan darimu juga keselamatan. Ngon Allah Ta'ala do kasalamatan i. I ma so hita pangido tu Allah, an so ilehen Allah di hita kasalamatan. Fahayyina Rabbana bissalam. Hidupkon kami, ya Allah, dengan keselamatan. Wa adkhilnal jannata darassalam. Dan masukkan kami ke negeri Darussalam, negeri keselamatan. Ita pangido tu Allah, andigan ma ita pangido, abis solat. Aso harana pangidoan setelah selesai solat, diijabah Allah, paling didengar Allah. Andigan ma ho mangido kasalamatan, abis solat. Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina Rabbana bis salam, wa adkhilnal jannata darus salam. Ulang tinggalkon on. Tabarakta Rabbana. Ulang tinggalkon. Jadi zikir i momo do. Menek dope na uda i ma iboto ho. Na manjadi masalah inda totop. Na manjadi masalah inda rutin. Jadi pala maribadah rutin nai do na sangat diharopkon di hita sudena. Ma ita sampeon nangkin tando godang ni roa do i tile. Tando godang ni roa do i. Ucapkon minta ampun kepada Allah. Adong sada ulama, malupa au ulama nai, didatangi oleh seseorang. O tuan, aha dei, inda ro roda bo udan. Aha ma na payah aek, inda dong suan-suanan. Payah udan, aha ma na milas. Songon dia do ma so iturunkon Allah Ta'ala tu hami udan? Maka bia ning ulama on, minta ampunlah kepada Allah. Pala ro buseng sada bayo. Ustad, aha do i? Au inda pe dong katurunanku. Aha do ma usahona dalan mangido tu Allah, an so dilehen Allah di au katurunan? Banyak-banyaklah mengucap istighfar. Ro buseng sada bayo, au na miskinan au tuan. Aha ma na payah ekonomi, borat kulala na mangolu on. Aha ma do ma dalanna an so dimudahkan Allah rizkingku? Bia ning ustad i, banyakkan istighfar. Rupana istighfar on salah satu induk ni ibadah, pala harus ita karejoon bahat-bahat, ita ucapkon. Harana idokon Allah di bagasan Al-Qur'an, "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis samaa 'alaikum midrara, wa yumdidkum bi amwalin wa banin, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Faqultu astaghfiru. Mangkuling Nabi Musa alaihi salam, Nabi Nuh tu umat nia i. Aku katakan, istaghfiru rabbakum, minta ampun kepada Allah. Pabahat istighfar. Bertobatlah kepada Allah, antak ma na so pade. Innahu kana ghaffara. Sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun. Yakin ko, Allah Maha Pengampun. Yursilis samaa 'alaikum midrara. Pala minta ampun kita, Allah akan menurunkan hujan yang lebat, hujan yang berkah. Maka Allah pun, yumdidkum bi amwalin wa banin, maka Allah akan memberikan kepada kamu, ilehen Tuhan ma di ita, dikaruniakan Allah, ipabahat Tuhan katurunan, dilehen Allah katurunanmu. Nah, berarti salah satu penghalangna, banyakkanlah minta ampun, sumela penghalang nai. Pala mangido mohop, alak na so dong katurunanna, ipabahat ia ma istighfar minta ampun tu Allah. Wa banin, Wa yaj'al lakum jannat. Ilehen Allah di hita harta, dimudahkan Allah rasoki niba, inda itutup Tuhan pintu rasoki ni alak i. Pala alak nai bahat-bahat mangucap istighfar tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aso, harana penghalang daripada rizki itu adalah dosa. Penghalang daripada doa adalah dosa. Penghalang daripada hujan rahmat adalah dosa. Maka solat istisqa, minta hujan, pada prinsipna adalah solat minta ampun tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ita pe, ita pabahat istighfar. Sumomo rasoki i, olo ma. Olo. Ampun na get dot do umroh pabahat jolo istighfar. Insya Allah dot ko. Au get porruangku pasikolaon daganak pabahat istighfar. Te ulang istighfar sajo marusaho do. Sibuka Allah Ta'ala rasoki i, padonok tu Tuhan, mangido moop ko, harana isimpan ia rasoki i, inda ilen ia kaborkatanna tu alak-alak na sujop roa nia. Songon dia ma sujop roa ni Allah Ta'ala, mangido moop au jo. Sangajo da bo anggo marsalisi ho dot jiranmi, inda na unjung ko dapotan di rambutan nai i. Pala por rohamu, ilehen ia rambutan nia i, marek ari rayo i ke ho mangido moop. On ma da angkang na get ari rayo, so utopotkon ko na mangido moop ma au jo, ulang tong di ari rayo on kita mangido moop. Dompak so ari rayo on marsimoop-moopan kita. Au do do angkang na sala, au do anggina, semestina au do mangido moop tu ho. Ima da anggi, au pe sebenarna do painte-inte do ho ningia busengan tong. Rupana na ente suo do ia na sura juo do mangido moop pe. Upainte do ho, moop ma i. Jadi dua ari nai so ari rayo mambuat ma rambutan on. Sehat do kakak, mantong marsipangkulingan. Sehat. Oi cok, len jolo tu etekmu. Ama. So soni, te ma mangido mohop ko. Madung mangido mohop ko. Jadi, orang-orang tuangku yang dimuliakan oleh Allah, pala por rohanta ilen Tuhan rahmat di ita, pabahat istighfar. Apabila por rohanta ilen keturunan, apalagi keturunan yang soleh, pabahat istighfarmu. Apabila por rohamu rasokimu diberikan Allah murah, banyak-banyaklah mengucap istighfar, minta ampun tu Allah, sadari saborngin 100 noli. Olo, borngin 100 noli. Astagfirullah, astagfirullah. Ma ita kaji, jotjot ma ita kaji on. Inda ra da bo terbuka dosa-dosa niba i dot kesalahan niba i mungkap. Anggo um sanoli dope ucapkon. Astagfirullah, liar dope. Astagfirullah, liar dope. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Murni da, murni da, murni da. Astagfirullah, murtaringot. Aso, harana ungkapan istighfar i membangkitkan rasa bersalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi habis sholat ulang lupa mangucap istighfar. Na idokon istighfar i minta ampun. Na idokon minta ampun menjiwai akan dosa-dosa. Ma ita kaji najolo, ruh ni tubat i adalah menyesal dan bersedih. Aha do ruh ni tubat i? Menyesal dan bersedih. Anggo ibaca ia istighfar, tai inda dong rasa bersalah. Ibaca ia istighfar, inda dong rasa manyosal, inda pe na topak istighfar nai i, inda pe na tumbuh i, nga ra i tangis dope, inda ra i manyosal. Jadi pala ita au istighfar sekedar melepaskon zikir do, melepaskan wirid. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ma salose, te tolu noli ntong ni salose. Adong male irasoi ho. Adong do taraso di ate-atemu do tek tu dosami. Nga pe bana i. Songon dia do subana? Astagfirullah. I na mangolu ma i. Astagfirullah, ya Allah. I na hidup ma i. Jadi habis sholat, jiwai do istighfarmi, tutup matamu, ingot dosami, ingot kemarahan ni Allah, ingot rahmat ni Allah, insya Allah istighfar nai mangolu ma i. Jadi mangido ita kasalamatan dung abis sholat, harana doa-doa paling didengar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baru ita baca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kan zikir abis sholat dei. Termasuk ma ita baca, idokon Nabinta dalam riwayat Bukhari Muslim, Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Ibaca de. Aha ma le artina? Aha ma le artina? Allahumma la mani'a. Inda dong na manghalangi tu Ho ya Allah, aha sajo pe na ilehenmu. Nga dong Tuhanku na bisa manghalangi Ho, aha sajo pe na get ilehenmu. Ima so harap ko tu Allah Ta'ala di ate-atemu. Allahumma la mani'a lima a'taita. Tidak ada yang menghalangi Engkau terhadap apa yang Kau berikan, ya Allah. Yakini tu ate-atemu, pala get ilen Tuhan momo do i. Ima so ulang ragu ho na martuhan i. Ima so yakin ko umak na martuhan i, pala get ilehen ia momo do i di Allah Ta'ala. Ima so alak na mariman senantiasa optimis di dalam keinginannya. Ima so inda tola merasa kesal dengan pemberian Allah. Saon ma ia. Ma ibuat hamu, inang Lasiak i, madung umak. Bahat do, saadangan, sai ma ia. Bo sai ma ia ilehen ia. Sai ma ia, syukuri do. Martarimo kasih ho tu Allah Ta'ala, ulang ko unjung mangupat tu na dilehen ni Allah. Maka itaulaki kajinta di ari na lewat, ise ma alak-alak na diridoi ni Allah, alak-alak na itarimo ni Allah Ta'ala dot manjadi kekasih nia, alak na so ra mangupat. Pala inda ra ho mangupat tu na ibaen ni Tuhan, inda iupat Tuhan ibadahmu bope sajia. Tai pala pangupat ko, aturanna alak pe iupat kalak sajo do ho i. On ma bo, pala tu alak sonon-sonon ning ia, ia pe na soni do uida ning boru. Ulang upati na ilehen ni alak, so ulang iupat kalak na ilehenmu. Marti da mu? Sonang sajo ho na ilehenmu ni alak jo, so sonang buseng kalak manarimo na ilehenmu. Tuhan pe soni do, ulang sai upati na ilehen nia i, so ulang iupati ia na ilehenmu. Aha ma na ilehenmu? Ibadah. Momo Tuhan manarimo ibadahmi, pala ikhlas ko manarimo na ilehen ni Tuhan i te. Olo. On na pangupat pangkuling. Oh, sai ma ia, soni ma ia, ma mansit buseng, on tu si, on tu son. Allah, inda unjung mantak. Te anggo ibadah nia, tarimo ma ia Allah nia. Inda tarimo i ning Tuhan. Oh, pe na surido do ho be nulen-udan ning Tuhan. Betul do? Oh, bo pe las ari songon on, nangkon jabat mangkuling-kuling ko. Alas sajo do ida na biado donganon na so unjung do da udan da nia. Ia ma udan-udan nia. Sip ko songon i bo pe di ate-atemu, porroamu udan. Ulang sai upati na ibaen ni Tuhan, so ulang iupat Tuhan ko. On ibadahmu na get tu Lauhil Mahfuz do ma pangupat na jadi. Inda unjung rido ho tu na ibaen nia. Olo, tarimo ma songon i. Ah, so do langa songon on bagianku ningmu, sian mukomu pe i ma na cocok jo. Allah Ta'ala mambaen takdirmu i ma na terbaik. Na deges do sude, olo ma. Olo. Ah, so do baya anak ni alak ro sude ari rayo i, anakku baya nga ro. Ah, sobar ko. Alhamdulillah, bo pe empot na so dong dope epeng ni alai, palugut-lugut na dope alai. Olo. Ro pe alai gari ari rayo on nga dong lehenon ni alai jo. Lengenan ma soni ari rayo on, gok siluana ilehen kalai. Sobar ko paintena. Paintena i ma da manombo ianggan ko jabat nga ilen Tuhan. Na lolot ma na mandoahon 20 taon ma, nga pe na ilehen-lehen ni Tuhan. Ah, so do kesal ko. Ah, sobar ko, yakin do ho ilehen ia. Ison ma da iuji Tuhan ko, sanga sobar do ho painte na ipangidomi. Sanga sobar do ho painte na ipangidomi. Tai pala mangido ho so sehat, na mangidoi pe ho na ibadah de. Dua pahalomu, pahalo sobar di dalam penyakit, pahala meminta kepada Allah. Harana Allah mengatakan, "Ud'uni astajib lakum." Mandoah kamu so ulehen. Iperintahkon Allah ko mandoah, maribadah ko satiop mandoah. Sobar ko di penyakit dan kemiskinan, i buseng ma ibadahmu. Dua jo dilehen Allah Ta'ala. Ianggan ko manombo na so dilehen nia, padahal sobarmuna painte na get lehenon nia on, on ma da iligin Tuhan kemampuan ni hambo nia i, ison ma da jop ni roa nia i paida-ida ho. Andigan ma jop ni roa ni Tuhan paida-ida ho, dung ilehen ia umak inda, aha do, sonang sajo roamu, bope nga pe ilehen ia di waktuna. Nga pe ilehen Allah Ta'ala. Ho do ntong Tuhanku na mangalehen, ho ma da i, anggo au Tuhanku sipatku mangido do. Bope nga ilehen-lehen ko Tuhan, anggo au nga na uantak na mangido on, harana ibadahku do on dot kerendahanku, tandona au na margantung tu ho ya Allah, murmadonok ma da ho tu Tuhan, harana murmabahat doahmu dot pangidoanmu. Songon i do, olo ma. Olo. Torus ko mandoah bope nga pe roro, olo. Doro taing. Bope nga roro giotmi mandoah ko torus. Ulang antak, ulang antak, ro do i. Sobar iba. Ira-ira na manapor batu. Itatapor batu on, batu na godang on. Inda ra i dabo sakali tapor, sakali tokok matapor torus. Te na godangan batu nai. Na situtuan pangidoanmon. Pala sobar ma ia boto, sampe 1000 tokok nga pe ra, sobar ma ho, tokok i sajo ma soni ari-ari on. Pala boto 5000 tokok dotak ma batu i matapor. Alhamdulillah. Dung 5000 dope. Sobar ia na manakok nai, 5000 tokok marteli, baru dotek. So iboto ho so matapor i, inda patunda ni pukulan na pa-5000-na i, te kasobaranmu ngon pukulan pertama do i, tu sampe 4999, sobar ko di pa-5000-na tokok ma. Jadi na tagian do na martuhan i, pala itandaan Tuhan i. On tong i pardongan ko alak na so itandaimu, ragu ho. Pardongan na itandaimu. Ise ma i? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nga adong Tuhanku na mencegah aha pe na get ilehen ko, pala ilehen ko Tuhan, inda dong i na manghalangina. Wala mu'tiya lima mana'ta, inda dong pemberi bagi yang engkau halangi. Inda dong di dunia on na bisa mangalehen aha pe anggo ihalangi Tuhan. Inda dong dokter na bisa mangalehen sehat anggo dihalangi Allah. Inda dong kalak na bisa mangalehen mudarat anggo dihalangi Allah. Anggo itolak Tuhan, sadia hebat pe makhluk on get manghinaon ko, Allah muliakan. Sadia bahat pe makhluk on get mencelakai ho, uma, anggo Allah menolak, tidak akan bisa terjadi. Maka angkon kuat do penyandaranmu tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. On ma na iamalkon ni ulama-ulamanta i, an so nga adong biar ni alai ni na mangolu on. Aso kuat persandaran ate-ate ni alai tu Allah. Aso, la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Anggo nga ilehen ko, sadia deges pe ibaen ko sobobna, anggo nga ilehen ia, nga ra. Na tabo ma ilala ho na get manggoreng on. Aha rupa gorengon on? Garing. Anggo on naron na paten on na sompodenna on ning roamu te. Olo, deges ma ibaen parmasakna palan-palan. Bele-bele manggaor-gaorna ro koum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Olo. Aha de, adong dokonon kaka? Oh. Pamene kapina i. Rupana idanda nia mangecek lupa garing. Astagfirullah, ya Allah. Aha do, na marmasak do au nangkin. Pala idigi nia malomlom. Aso, la mu'tiya lima mana'ta. La radda lima qadaita. Allah menentuon rupana ngana rasokimu. Ulang ko kesal, harana ibaca ho abis sumbayang. Ulang ko kesal, harana madung iangkini ho, abis solat madung ibaca ho on. Sude Tuhanku pala au puna jau, pala na so au puna kehe. Ai ma. Soni jo umur i, anggo nga pe get maninggal ibaen Tuhan, nga pe maninggal i. Ima sunangkon ko mabiar na mate on ro sendiri de. Na ibiarkon nga adong obanon. I do, anggo mate i, mate don sude. Na i pudi on mate de sude. Na i jolo on mate don sude tongkin nai. Na i perpustakaan on mate sude. Guru nai pe tos. Ngadong na so maninggal. Anggo i na ro de, kematian i pasti datang. Tapi yang menjadi masalah, apa yang kau bawa kalau kau mati? I do na menjadi masalah. Anggo umur i ro do i. Pasti do i, sajia do umurku. Anggo i ma i tuon-tuon Allah Ta'ala ma i. Pala urang sehat pe hebat, ra do nga ho parjolo. I ma sumangkuling na muda i rumah sakit an. Alhamdulillah ma baya. Aso alhamdulillah ko, na boratan do ntong panyakitkon pado na i lambungki. Madia na i lambungmi, i ma nangkin ambulan na lewat i. Aso Allah takdirkan dia lebih duluan mati. Jadi ngadong sasalonkon na mangolu on, soni ma takdir ni Allah, tusi do ho kete. Dung salose, soni ma takdir ni Allah. Ulang dokon sugarina, i ma senjata ni setan i. Senjata ni setan i sugarina. Aso, ro sajo ma ho sosal, sahinggo lupa ho tu takdir ni Allah. Sugarina na jolo lek i Jakarta ita ayah nati le. Olo. Olo, anggo tanonta na isian, sugarina na jolo ayahna ngalang nga ita gadis ti le. Sajia di na ita gadis i na lewat i, 60 ma ia i. Sannari i ma na itawarkon ni ayah si aha i bo. Sajia itawarkon ia tanonta i gadis ia, 1,3 miliar ningia, uida. Sugarina ti le. Alah, angken tong ho de na jolo udokon do ulang i gadis ningku nia mungkap ma. Masalose ma marbadai alai. Aso soni, harana inda iboto ho, bahasona Allah menakdirkan, bahasona ho 60 juta ma ia bagianmu, angkon bayoi do marhasil rasoki nia do rupa i tanomi. Sulang kesalko tu na terjadi, on ma da na ditakdirkon ni Allah. Ulang sosali na dung lewat, olo. Ai ma, sugari ari rayo i ti le, nia, inda dong i be. Masalose ma i. On ma na itakdirkon ni Allah. Sumaloho paulakna, an so ulang ro di ate-atemu, sugari. Bahasona sugari-sugari i, manghilangkon keyakinan ni Allah tu ketetapan dot keputusan ni Allah, mambaen kalak i lupa akan takdir Allah. I ma na mambaen kalak i madao sian Tuhan tu takdir ni Allah. Sugarina, laula, laula, andaikan. Andaikan. Te udokon do ntong na jolo ulang pindah kita. Ho sajo na situtuan ko na get pindah i. Olo ntong ma soni iba, sonon, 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 sonon. Ulang parsala-sala au. Ho de i ningu dai. Olo. Olo bo pe songon i, ho pe na sonang de lela ho dung ro tuson. Padahal 10 taon ma alai dung pindah marbadai alai. Aso soni, laula, aso laula itembakkon setan i penyesalan di ate-atemu, seolah-olah tidak ada campur tangan Allah di dalam setiap aha na terjadi jo. Padao-daongun ko, olo. Sonang roamu na dung lewat, nangkan na ro on do ma pature ti le. Olo kan? Ai ma. Sugarina na jolo udokon tong jo, na mambaen bagas on i kamar do ningku ison. Ningmu ruang tonga. On ma bo sonon, sonon, sonon. Ulang be. Nikmati ma na ilen ni Allah Ta'ala i. Sonang ma roamu, syukuri ma. Adong dope alak na so dong bagasna sarupo dot bagasmi. Alai saruang ma ia sude alai na lima. On adong dope ruang tongahna, adong dope ruang nonna, adong dope on. Syukuri ma na dilehen ni Allah Ta'ala i, ti le. Ai ma. Wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Tidaklah bermanfaat upaya seseorang tanpa penentuan dari Allah. Inda dong marmanfaat upaya ni alak i tanpa ketentuan dari Allah. Untung ma iobat dok ipamalum dokter i, nga adong dokter na pamalumkon. Ise do bermanfaat ibaen Tuhan dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi anggo inda dong ketetapan ni ate-ate niba meyakini campur tangan Allah, na ra do ho sirik sude i. Ra sirik, ada sirik, seolah-olah ada yang bermanfaat dan memberi manfaat selain daripada Allah. Allah Ta'ala do sude, ia do na manontuon, manotapkon mangela dot na mangalehen. Nilas rohangku pe di anak boru i nia, dung mulak mangaji tu alai an. Oh, hadi baya umak su mangamuk-amuk umak i. Au ntong na iboto nia do na parmuta au nangkin parjolo ma ning roamu tu jolo, na iboto nia do au na i jolo sajo. Oh, no. Au inda sampe inda lalu au manyamping. Boke bohokmu tu jolo. Na iboto nia do na parmutana, au sajo do isi satiop ari Rabu. On imuta do ma, inda nian te tong get manyual do maulala nangkin. Madung ma da bole uma i. Sai parjalankon uma, parmasalahkon uma. Madung ma i. In ma i su inda tola marbadai patunda ni rasoki. Marsitarimo bagianna do. Aha giot mi ngai le nia, enggo nga por roa nia. Soni ma. Aha pe nga por roamu, anggo jat por roa nia lalu. I ma i antong giot niba, por ni roa niba i, por roa ni Tuhan, giot Tuhan. Kan i do ntong. Olo, adong giotmu, Tuhan pe adong do giot nia. I ma i antong dokon giotmu tu sia, sile nia giotmi. Pala nga lalu ile nia giotmi, ulang ko ntong susah, harana giot nia i do na giot. Mati do. Songon dia pe giotmu nga giot ia, nga giot, nga lalu. Baca abis sumbayang, yakini i, olo. Idokon Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat Bukhari Muslim dari Abi Hurairah, bahwa alak Muhajirin, alak na miskin, ro mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ro alak na miskin, na suada, mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bia ningia, "Ya Rasulullah, orang-orang yang punya harta mendapatkan derajat yang tinggi dan kenikmatan yang kekal. Mereka sholat seperti kami sholat, mereka berpuasa seperti kami mengerjakan puasa, mereka mempunyai kelebihan harta, adong arto ni alai, sehingga alai bisa melakukan haji dan umroh dan bersedekah." Mendengar i idokon Nabinta sallallahu alaihi wasallam, "Songon dia ma ami ya Rasulullah on, te nga adong di ami, alai ma ia na adong. Alai umbahat ibadat ni alai pado ami." Maka idokon Nabinta sallallahu alaihi wasallam, "Ala u'allimukum syai'an tudrikuna bihi ma sabaqakum wa tasbiquna bihi man ba'dakum, wa la yakunu ahadun afdala minkum illa man sana'a misla ma sana'tum." Ragam utorangkon tu hamu sesuatu yang bisa kalian gunakan untuk menyusul orang-orang yang mendahului kamu. Ma parjolo alai ira-ira tu sarugo. Aso, ma mambangun musojid ia. Iba na so adong dope sada batu bata pe. Anak boru i ma haji ia. Iba baya ulang ma jolo haji, na mandaftar pe nga ada pe. Ia ma markurban ia. Iba na lolot ma mangolu, totop na manarimo daging kurban. Na unjung mangalehen. Berarti anggo italigin sian ibadah, ma parjoloan kalai. Ma tu joloan kalai, betul. Ma tu joloan ma alai i. Aso, tiop ari rayo mangido doa anak bayo i. Tiop bulan puaso, gok sidokah nia tu musojid. Alak na marhotom ilehen ia panganonna. Ha? Alak na miskin ibantu ia. Iba nga pe dong lehenon. Ma parjolo alai tu joloan. Ma parjolo alai boto pado ita on tu sarugo. Ma bahatan ibadah ni alai. Sementara aha na ikarejoon i, na ikarejoon ni alai do. Sumbayang iba, alai pe sumbayang. Marsadokah kalai iba nga dot. Berarti ma parjoloan tiket ni alai, madung umbahat modal ni alai pado ita tu sarugo. Bia ning Rasulullah, rada mu uajarkon tu hamu. Bope madung di ujungan kalai, tarkojar hamu alai. Bope madung get naek tu sarugo alai, tardonok ia mu alai. Bope madung lolot kalai maribadah, madung markurban sajo alai, ma tiop tongkin ia haji, madung tiop tongkin ia mambantu alak na miskin. Tai pala ra hamu mangamalkon na on, idokon Nabinta, dapot hamu dope alai mulak i joloan, inda na tanggung ipasna amalan on, mangoban hamu menyamai orang-orang yang sudah terdahulu ibadahnya. Ra mantong ya Rasulullah. Oni siboto hamu pala iamalkon hamu on ning Nabi, inda dong kalak na bisa mangimbangi hamu kecuali iamalkon kalai on. Qalu bala ya Rasulullah. Qal tusabbihuna wa tuhammiduna wa tukabbirun khalfa kulli salatin 33. Na biaso i do boto. Dung salose sumbayang, baca 33 noli, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Tai alak na kayo i pe ibaca ia do. Olo ia ntongan ibaca ia pe 33 noli, na dompak adong do epeng nia wajar dia i musojitan i. Oni pikiran nia ntong na tenang do. Aso tenang, te dua sak nai danon di bagas nia i. Wajar do ntong ibaca ia i. Tai ita, pala alak nai na miskin kalak nai, payah do ia marsadokah, aha pe nga adong, dia na male do ia, na male do ia na mangkarejohon nai na sumangan, tai ibaca ia 33 noli, on ma da ibadah, menyamai ibadah ni alak na kayo dot alak na miskin. Jadi inang ulang tinggalkon be i be, marniat dope ho get maninggalkonna. Ha? Sondia sibuk pe ho, ulang tinggalkon tasbih na 33 noli i. Bisa mei. Motik do dabo karejona, madung lolot ma iboto ho kajina, dohot ma ibotomu do cara mangkarejohonna, tai manombo ra ho, ra ita igoda setan, nangkon baca be, olo, na get ro malai on, ke ma painte tu topi dalanan nia, get ro rupa koum nia. Alah, gurgar ma ibadahmu, patunda ni koummu. Jadi orang-orang tua nami na dimuliakan Allah, tartarsonon ma jolo kajinta di ari na sadari on. Paingot na ingot, mudah-mudahan nian ita sude dilehen Allah Subhanahu wa Ta'ala kemampuan, kemauan. Bope kaji na biaso untuk mangkuatkonna don mulak tile. Amin ya rabbal alamin. Dompak su ita tutup. Ro nangkin inanta mangalehen sada pengumuman di hita sian Kak Musdalifah pengurus umroh. Boi buseng maning ruamu te, olo adong program na baru rupa. On antong ngun Jakarta dope, anggo bulan Agustus ngun Medan doma. Ise na get mandaftar, ongkosna pe inda sagodang ni on be get 35, 29 doma. Ma isi mei tiketna, ma isi mei sude tu Mokah 3 ari, bukan. Hotelna ma isi mei sude, busna sude, makanna, tourna ataupun marlao-laona i Mokah Madinah, ma isi mei sude air Zam-Zamna, perlengkapan haji, manasikna, ma isi mei sude di na 29 juta i. Nga ise binoto, au bayang adong, i ma kaji i nangkin. Su ilehen ia jo. Marangkat ma ngun Purba. Alhamdulillah, sadari ma ita pabuat 52 alak. Martamba dot sosa ampir 80 alak. Sian duha wisata on. Alhamdulillah, na pabuat nai dot mandoah sude, inda na tanggung ramina mandoahkonna. Macet do ma ngun on jambatan tu jambatan. Na mandoahkon kalai na marangkat i. On tuari ma keliling Masjidin Nabawi alai. Jot na su adong rasokina, ilehen Tuhan nian rasokina. Amin ya rabbal alamin. Sai ma doma ongkosna, marangkatna di bulan Agustus, dung mulak kalak haji. Dung mulak kalak haji te. Na porlu ita parsiapkon nga binoto adong rasokina, koum-koumta, dokononna tu anakta, KTP, KK, iligin sanga sarupo sanga inda. Akta kelahiran, olo. Pala usia di bawah 50 tahun, adong rekomendasi na ngun Depak. Momo do i tongkin nai tapature. Pas foto tolu kali opat tolu lombar. Salembar buseng na godang, i pe tongkin nai ita arahkon ma i. Suntik, vaksin minimal dua kali. On ngun jamaah ma i vaksin nai sude, dohot aha ni KTP na on. Jadi, nga ise binoto adong na get marhajat, harana ma adong-adong na mandaftar, di bulan Agustus ma marangkat. Olo, on ma tarbahat buseng ma na muloi marangkat mandaftar, ma bahat na mandaftar, alhamdulillah. On sian Medan do ma tu Madinah, inda ngun Jakarta be. Jadi pala adong rasokina, ulang aha roamu bope nga adong dope ilala ho, anggo Allah Ta'ala na kayoi 2 bulan on rade ia molo mangalehen i jo. Mun jia me jau ning, mun jia binoto i, bele-bele mancangkul-cangkul ko i sabaman ma dapot isi. Allah Ta'ala na maha kuaso lang ramu. Ai ma da. Doahkon uma, mudah-mudahan. On pala marangkat bulan Agustus nga piga bulan nai be, mulak kalak haji, ngun Purba on tu Medan do ma. Nah, sadari ma 52 alak ita pabuat ngun on, alhamdulillah ribuan pabuatna, sampe pataet pokir pe marrami-rami rami pabuatna mandoahkonna. Mudah-mudahan amu na get marangkat bulan Agustus on, ilehen Tuhan buseng kesehatan. Amin ya rabbal alamin. Tartar soni ma, ita mandoah ma ita te. Sambil ibagi alai, tarimo ma doah na on. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم ربنا لا تمتنا حتى نرى باب السلام وصلينا خلف المقام ونشرب ماء زمزم ونزور قبر نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا زيارة حرمك وقبر نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.